Театр Саби йӕ чысыл театрдзауты зӕрдӕтӕ кӕддӕриддӕр бахъӕлдзӕг кӕны цымыдисаг спектакльтӕй. Алы равдыстмӕ дӕр театры актертӕ сӕхи бӕстонӕй бацӕттӕ кӕнынц, сӕ куысты бавӕрынц сӕ уд, кӕд зындзинӕдтимӕ ӕмбӕлынц, уӕддӕр. Зӕгъӕм, ныртӕккӕ театры бӕстыхай у бындуронӕй цалцӕггӕнинаг, заууат уавӕрмӕ рцыд. Хӕрзӕрӕджы йӕ бахастой парти Иугонд Уӕрӕсейы федералон программӕмӕ «Культура малой Родины», зӕгъгӕ. Бӕлвырддӕр хабӕрттӕ нӕ дарддӕр ӕрмӕджы. Сывӕллӕтты театр сабийы къӕсӕрӕй куы бахизай, уӕд аивадуарзджыты цӕстыты раз сысты мӕнӕ ахӕм заууат бӕстыхай. Цы агуыридуртӕй конд у, уыдон ӕнусы дӕргъы кӕм ныммуртӕ сты, кӕм та ма кӕлгӕ дӕр ныккодтой. Кӕд 100 азы рацыд, уӕддӕр йӕ бацалцӕг кӕныны хъуыды нырма фыццаг хатт фӕзынд. Нӕ театрыл цӕуы иу ӕнусӕй фылдӕр, ӕмӕ 100 азмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, йӕ къултӕ дӕр, йӕ цар дӕр цалцӕггӕнинаг фесты. Ӕмӕ нӕ ныфс дарӕм, иннӕ аз нӕ капиталон ремонт куы райдайа, уӕд уыцы фарстатӕм дӕр цӕстдард ӕрцӕудзӕн. Нӕ рудзгуытӕ историкон здани кӕй хонынц, ахӕмтӕм хауы нӕ театрмӕ. Йӕ уд дӕр хъуамӕ ахӕм уа. Театры кӕрт дӕр кӕлӕддзаг уавӕры ис. Зынгсирвӕзты рӕстӕг дзы цы сӕрмагонд асин ис, уымӕ вналгӕ дӕр никуы бакодтой. Къултӕ ныккӕлынывонг сты, быру дӕр афтӕ. Лыстӕг цалцӕггӕнӕн куыстытӕ театры цалдӕр азы размӕ кодтой. Уӕд сӕм фӕкаст республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеслав. Базылдысты театры бахизӕнмӕ ӕмӕ залмӕ. 4 азы размӕ нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕджы хъӕппӕрисӕй нӕ театры фойейы, нӕ театры залы, театры сценӕйы ӕрцыдысты цалцӕггонд, ӕрцыдысты ахуырст йӕ цартӕ, йӕ къултӕ. Уымӕй уӕлдай отоплени ивд ӕрцыди фыццаг уӕладзыджы. Театры фылдӕр хайӕ никуы пайда кӕнынц, ӕдасдзинадӕн дзы тӕссаг у. Афтӕмӕй актертӕн нӕдӕр ӕрмадзтӕ ис, нӕдӕр гримеркӕтӕ. Репетицитӕ кӕм кӕной, ахӕм бынатӕй дӕр цух сты. Ӕрӕджы театр бахастой федералон программӕйы хыгъдмӕ. Уыимӕ ма парти Иугонд Уӕрӕсейы программӕмӕ «Культура малой Родины», зӕгъгӕ, цы ӕхцайы фӕрӕзтӕ рахай кодтой, уыдонӕй фӕнд кӕнынц театр капиталонӕй рацаразын. Балхӕндзысты хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕ дӕр. Была установлена механика сцены, штанкетное хозяйство. Сегодня театр нуждается в поворотном круге, который, ну, является неотъемлемой частью механики сцены. Надеемся тоже за счет федеральных субсидий этот круг приобрести и, собственно, установить уже в процессе ремонта. Цалцӕджы нысангонд проект цӕттӕ у. Куыстытӕ райдайдзысты фидӕн аз. Хъавынц сӕ цыбыр рӕстӕгмӕ фӕуын. Фӕлӕ ахсджиаг у арӕзтады хӕрзхъӕддзинад. Планируем завершить ремонт к осени, к открытию нового юбилейного сезона, потому что сезон 2020-2021 года у нас будет юбилейным, 80-летие мы будем отмечать, поэтому хотелось бы его уже в отремонтированном здании с хорошей программой, с юбилейной программой открыть свои двери для зрителей. Цалынмӕ цалцӕггӕнӕн куыстытӕ цӕуой, уӕдмӕ театр йӕ архайд нӕ бауромдзӕн. Сӕ аивадон программӕ дӕр нысангонд у. Разӕй нырма юбилейон сезон дӕр ис. Уазиты Зӕлинӕ, Гогаты Марат, Томайты Аланӕ, Каджаты Алыксандр, Ирыстоны хабӕрттӕ.